Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali kaping setiman warsa 2023 mangkin ngunggahang patitih Segara Kerti sane mamargi daweg tanggal 18 Juni sane kakantenan ngicenin wesanan becik majeng krama Baline. Pesta Kesenian Bali warsane mangkin mamargi daweg tanggal 18 Juni kantos 16 Juli puniki madaging tur kamargiang makudang-kudang parikrama sakadi rekasadana, pagelaran, wimbakara, lomba, utsawa parade, kandarupa pameran, krialoka, lokakarya, widyatula, sarasehan, adi sewaka nugraha, penghargaan pengabdi seni, saha jantra tradisi Bali, Pekan Kebudayaan Daerah. Kahanan inucap majanten ngedautin krama Bali rauhe mangkin. Kahanan PKB sane mamargi ring Taman Werdi Budaya Art Center kapanggih kakosekin pangunjung sane rauh saking sajebag Bali. Pangunjung pamekasnyane generasi muda taler ngicenin apresiasi tur nampenin becik ring pamargi PKB kaping setiman inucap. Untuk kesan-pesannya PKB tahun ini, kesannya saya untuk yang tahun ini baru pertama kali ke sini karena saya juga dari Buleleng. Untuk kesannya semoga ke depannya terus berkembang karena untuk memamerkan kerajinan-kerajinan yang ada di Bali supaya terus berkembang lagi ke depannya. PKB warsane mangkin kaaptiang sida ngwantu nangiang pariwisata Bali malarapan ngedautin manah wisatawan ring sajeroning seni miwah budaya Bali sane kasobiahang ring PKB kaping setiman tur nincapang uratian para yowanane ring sajeroning pangupaya nglestariang dresta miwah tetamian budaya Bali. Bunga Widrayani, Bali TV.